Selamat datang, sahabat alam. Kali ini, kita akan menjelajahi keindahan dan keberagaman hutan lindung di Indonesia. Dari puncak Gunung Leser hingga tepian pantai Mangrove Langsa, mari kita mengenal lebih dekat hutan-hutan yang menjadi penjaga lingkungan kita. Satu, Hutan Lindung Sesalt. Di tengah gemuruh air terjun Sesalt, hutan lindung ini berdiri tegak. Dedaunan hijau dan pepohonan rindang melindungi keberagaman hayati di sekitarnya. Dari burung hantu hingga kera ekor panjang, semua hidup beriringan di bawah naungan dedaunan. Dua, Taman Nasional Gunung Leser. Pemandangan Gunung Leser yang megah. Gunung Leser, taman nasional yang menakjubkan. Di sini, harimau Sumatera dan orangutan berbagi tempat. Pepohonan tinggi menciptakan keteduhan bagi flora dan fauna langka. Kita harus menjaga agar jejak kita tidak merusak harmoni alam ini. 3. Taman Nasional Bukit Barisan Selatan. Bukit Barisan Selatan, surga biodiversitas. Di antara lembah dan puncak, bunga Rafflesia mekar dan gajah Sumatera berjalan tenang. Hutan ini adalah tempat di mana alam berbicara dengan kita, mengajarkan tentang keseimbangan dan keberlanjutan. 4. Hutan Wisata Baning Sintang. Baning, hutan yang menyatukan konservasi dan rekreasi. Keluarga berjalan-jalan di bawah pepohonan, sambil belajar tentang pentingnya menjaga alam. Setiap langkah kita di sini adalah investasi untuk masa depan. 5. Alas Ketu. Alas Ketu, hutan yang menyimpan cerita. Di antara pohon jati dan bambu, kita merenung tentang kehidupan. Bagaimana kita bisa lebih bijaksana dalam menggunakan sumber daya alam? Pertanyaan ini menggema di antara dedaunan. 6. Hutan Lindung Wehea. Orang Dayak melintasi jembatan gantung Wehea, hutan yang melindungi budaya dan alam. Orang Dayak menghormati setiap pohon dan sungai. Mereka tahu bahwa keberagaman hayati adalah harta yang tak ternilai. 7. Hutan Lindung Mangrove Langsa. Langsa, hutan bakau yang berdiri teguh di tepi pantai. Akar-akar kuatnya menahan abrasi dan memberi tempat bagi berbagai jenis ikan dan burung. Kita semua memiliki tanggung jawab untuk menjaga kelestariannya. 8. Terima kasih telah menemani perjalanan kita melalui hutan lindung Indonesia. Mari kita jaga keindahan ini bersama-sama. Ingatlah, setiap langkah kita di alam adalah jejak yang akan dikenang oleh generasi mendatang.